Bisita oh. Help me, help me, help me. Say happy birthday, Kuya Aren. Happy birthday. Tita Alaw. Happy birthday. Tita Alaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Adele. Say hello, Canada. Yes, Tita. Ano ba si Aren? Hello, Kuya Aren. Kanino ko yun? Kailangan ko magsabing happy birthday. Dali, oh, say happy birthday. Happy birthday, Ninong Aren. Anong wish? Alito mo ba yan? Oh, Anong wish mo kay Kuya Aren? ninong mo yan? Anong wish mo kay Kuya Aren? Birthday the dummy toy. Hmm? Ninong happy birthday, malapit ang Pasko. Wala nga. September. Malapit na Pasko, pero. Pero naman. Ano? Sa. Ay, sa rin. May nangungulit ko ba lang, ngayon nakita din sa ilaw. Napapamas ko pala ka ng pangalaga sa Canada. Pag pumunta ka ng Canada, meron kami pera. Nadulas sa tulay. Pa? Arpo. Ay! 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 Wag! Wala nang mga Bati ka, dali. Dali na. Happy birthday po. May lawan masarap Patay kong bunganga. Happy birthday kay Aren. Happy birthday to Karen. Hello, Canada. Happy birthday, Ninang. Don't jump, don't jump. Kulang, kulang, wala ice cream. Umupo ka kasi. Don't jump, don't jump. Huwag jump ka pa ng mamakain. Hey Mario! Ori na! Happy birthday! Kuya Aren. Makaipigan na.